Good morning. Well junt jreessen met een Varsch, waut Boas brucken deed. En Rut 2, Varsch 4 sajcht, aus Boas dan doa opp de Stap nopp kjeem, mank siene Oabeida, un ekj jleew, wie kjennen von dit lieren, ekj kaun goot doavon lieren. Doa sajcht hee to siene Oabeida, dee schaufen eefach: De Har es met junt. Soo daut wia nich bloos een Tjoa, nä, daut wia eefach: De Har es met junt. Un see säden to am: De Har säajent die. Soo daut wia wundavoll. Dee wia beläft von däm Jeist, woa wie mol sajen. Un dankscheen fa dit Leet aun, fia hia nu daut latste, daut wia sea de Jedanken, waut ekj brucken well vondoag. Fülle mich mit deinem Licht oder mit deinem Geist. De vieede Varsch: Fülle mich mit Gottes Kraft, Vater, Sohn und Geist zugleich. De Krauft von däm Heiljen Jeist, woa wie vondoag ons een kjlien bät bekjikjen, woo wie kjennen erfelt sennen met däm Jeist, woo kjenn wie ons oppfellen, krakjt aus daut Leet sajcht. Woo doo wie daut? Un soo, sea goot. Ekj well junt en soon Varsch, woa wie ons nämen, woa wie ons hia een poa Froagen nämen. Wanea kjrie wie dän Heiljen Jeist? Ooda woo kjeem dee hia opp de Ieed? Wie woaren een kjlien bät nenkjikjen, bloos daut wie een Background haben, daut wie een Base haben. Un de Jeist, wan de Jeist en ons es, dan es doa Läwen. Woo kaun doa Läwen sennen, wan de Jeist doabennen es? Un woo woa wie erfelt met däm Jeist? Un doatoo woa wie ons some Dinja bekjikjen, some Varsch. Soo, ekj woa vondoag noch waut een Schriftstäd en de Bibel läsen. Woa wie daut ieeschte Mol no Aposteljeschicht 1, Varsch 8 gonen. Nu, wie woaren von Varsch 5 aunfangen. Daut es, wua Jesus meist em Himmel foat. Varsch 5 sajcht: "Denn Johanes haft zwoa met Wota jedeept, oba jie woaren met däm Heiljen Jeist jedeept woaren." Nu, daut es nich no väle Doag. Jesus sajcht daut selfst to an. See weeten really nich, waut et really es, waut et woat sennen, waut et woat passieren. See oba, aus see toopjekomen wieren, fruagen am un säden: "Har, stalst du en dise Tiet wada daut Rikj fa Israel häa? Un es daut aula toop derchenaunda? Woo es et, wan hee nu sajcht, see woaren met dän Heiljen Jeist jedeept woaren, woat daut dan nich irjentwoo wieda gonen en daut Rikj?" Oba hee säd to an: "Daut es nich june Sach, Tiet ooda Tieden to weeten, dee de Voda en siene ieejne Macht faustjesat haft. Oba jie woaren Krauft empfangen, wan de Heilje Jeist opp junt jekomen es." Soo, daut kunn aul bie daut Rikj biedroagen, wan de Jeist eemol kjemt, dan woaren see Krauft haben. Un daut es eene Vespräakjunk, waut Jesus jäwen deed fa jieda von siene Jinja doa. "Un jie woaren miene Zeijen sennen, soo aus en Jerusalem, aus uk en gaunz Judäa, en Samarien un bat aum Enj de Ieed." Aus hee dit jesajcht haud, aus see am sagen, wort hee oppjehowen un eene Wolkj neem am opp, wajch von äare Uagen. Soo, Jesus wia wajch nom Himmel. Un nu wieren see doa, nu musten see luren. Nich sea väl Doag, säd Jesus, oba nu sullen see luren. Soo, dee Tweschentiet, de Jinja, dee fangen aun beläft to woaren. Irjentwaut jeit hia aun un see sent erfelt un see sent lostich, ooda see sent aun de Oabeit, see denkjen aun, waut woa wie hia doonen. Un aus see motten noch een Jinja en äare Jinjaschoft, en äare Apostel nenn saten, een Apostel utwälen. Daut see woaren vollzählich sent. Okay, nu woa wie äwadreien no daut tweede Kapitel. Un woo de Heilje Jeist dan rauf kjeem. Un aus de Pinjstdach erfelt wia, wieren see aule aun dänselwjen Uat toop. Un plazlich kjeem vom Himmel een Brusen, aus een groota, jewaultja Wint. Un erfeld daut gaunze Hus, wua see sauten. Soo, see wieren toop, ekj weet nich, aus dit een besondra Dach wia ooda nich, daut weet ekj nich. Oba see sauten eenmol toop. Soo, irjentwaut haft an toop jebrocht. See sikj daut beräd hauden, nu wellen see toop komen. Aus see daut jewist hauden, daut nu woat de Heilje Jeist rauf komen, daut weet ekj nich, daut sajcht et hia nich. Oba see wieren eenmol toop un doa funk et aun to ruschen un irjentwaut jinkj väa. Un mie hieet sikj daut doa soo, daut es eent jewast, waut doa nich bloos en daut Jebied jewast es, daut es rom an jewast. Wan et sajcht, un doa kjeemen äwa an jedeelde Tungen aus von Fia, un dee saden sikj opp jiedem von an. Un see wieren aula met dän Heiljen Jeist erfelt un fungen aun to räden en aundre Sproaken, soo aus de Jeist an daut jeef uttoräden. Oba en Jerusalem wonden Juden, gottesferchtje Mana ut jiedem Volkj unja däm Himmel. Oba aus daut Brusen passieet wia, kjeem de Menj toop. Soo, de Menj kjeem dan toop. Dee wundaden, waut jeit hia hep aun? Un vewundaden sikj, wiels see en jieda en siene ieejne Sproak an räden hieeden. Dan dise Apostel, see sent doa toop un dee räden. Ekj weet nich, sent dee irjentwua aum Stage jewast, daut see aula toojlikj jerät haben, jeprädicht haben, ooda lota sajcht, daut see stunden opp un prädichten. Woo see hia jerät haben, weet ekj nich. Veleicht sent see doa irjentwua mank Menschen jewast un doa sent dee bloos voll Jeistes jewast un jieda eena haft doa soon Kranz toop jehorcht, weet ekj nich. Oba aulemol see hieeden an räden. Oba see worden aula uta sikj un wundaden sikj un säden: Kjikj, sent nich aul dise, dee doa räden, Galiläa? Un wie weeten uk, von hia bat Eichenbach ooda von hia bat de Jansiet Boy, es daut Plautdietsch veschieden. Daut kjennen ons doltrakjen. Hey, du kjemst nich vom Corridor, du kjemst vom Jagüeyes. Daut weeten see meist fuaz, wan wie doa sent. Soo, dise kjennen uk hia, dise sent doch von Galiläa, oba dit mol rom kjennen see daut en äare Sproak hieren. Soo aus wan de Darpasche wudden hia sitten, dee wudden mie hia räden, soo aus wan ekj äare Sproak doa räd. Parta un Meda un Elamita un dee en Mesopotamien wonen un von Judäa un Kappadokien, Pontus un Asien un Phrygien un Pamfilien, Ägipten un en de Jäajent von Libyen, jäajenäwa von Kyrene un dee ut Rom, dee sikj hia opphoolen. Juden uk Proselyten, Jleewje ut de Velkja, Kreta un Araba, wie hieren an en onse Tungen de groote Woakjen Gottes räden. Oba see wieren aula uta sikj, ooda see staunden, ooda see wundaden sikj un wieren rotloos. Dit kunnen see nich foten. Un see säden to eenaunda: Waut saul dit bedieden? Oba aundre spotten un säden: See sent voll seetem Wien. Woa wie dit Poat hia metnämen? See sent voll seetem Wien. See vejlikjen dit met irjentwaut, kjennen see nich vestonen, soo dan mott et doch woll met daut to doonen haben. Wiels dan es et nich emma to vestonen, waut de Menschen dan doonen. Oba Peter met de 11 stunt opp. Soo, hia sajcht et met de 11, soo dan wia et nu aul wada vollzählich. Un räd bejeistat met eene lude Stemm. Un säd to an: Mana, Juden un jie aule, dee en Jerusalem wonen, dit sell jie weeten un nemt met de Uaren opp miene Wieed. Woa wie hia soon Varsch utloten, Varsch 22. Mana von Israel, horcht dise Wieed. Jesus, de Nazarener, een Maun von Gott bestätigt ver junt derch majchtje Machtwoakjen un Wunda un Tieekjen, dee Gott derch am en june Medd jedonen haft, soo aus jie selfst weeten. Jie weeten Jesus siene Jeschicht, jie weeten de Wunda, waut hee jedonen haft, mank junt, mank ons. Disen onbestemten Rotschlonen un Väaseenen Gottes hanjejäft ha jie derch de Haunt de Jesazlose, aunjeschloagen ooda aunjenoagelt aum Kjriez un omjebrocht. Jesus haud see doa aunjenoagelt. Däm haft Gott oppjewakjt, nodäm hee de Doodeswee jeleest haud, wiels daut nich mäajlich wia, daut hee von am, vom Doot, faustjehoolen wort. Soo, wia nich mäajlich, daut Jesus doa wudd em Grauf bliewen, dan wudd et aula to nuscht woaren. Soo, dee wort oppjewakjt von disen Jeist. Nu woa wie äwahaupt no dän 32. Varsch. Disen Jesus haft Gott oppstonen loten, doavon wie aula Zeijen sent. Soo, hee muak daut doa soo, see wisten aula von dise Jeschicht aun. See hauden aula von daut jehieet, some von daut, un hauden daut perseenlich beläft un jeseenen, daut Jesus doa rom wia. Soo sent aula Zeijen. Nu to de Rajchte Gottes oppjehowen un de Vespräakjunk, dän Heiljen Jeist vom Voda jekjräajen haft, hee haft däm utjegoten, waut jie nu seenen un hieren. Soo, Petrus, dän es daut opp eemol gaunz kloa. Dit es krakjt, waut hia nu passieet. De Heilje Jeist kjemt gaunz krakjt nu rauf. Gaunz krakjt nu es et de Tiet, waut jie erfelt woaren. Jie kjennen daut hieren un jie kjennen daut seenen. Wada en Varsch 37. Oba aus see daut hieeden, jinkj daut an derch däm Hoat, un see säden to Petrus un de aundre Apostel: Waut well wie doonen, ooda waut sell wie doonen, Breeda? Oba Petrus säd to an: Denkjt om, doot Buße, un een jieda von junt lot sikj deepen aun dän Nomen, opp dän Nomen Jesus Christus, to Vejäwunk de Sinden, un jie woaren de Gow de Heilje Jeist empfangen. Soo, de Heilje Jeist, dee schauft en ons Hoat, ver wie bekjieet sent, ver wie wadajebuaren sent, daut opp eemol moakt hee ons daut kloa, hey, wie sent ea Sinda. Wie sent nich rein. Irjentwaut pausst hia nich toop. Wie motten irjentwaut doonen, daut wie noch wada woaren met Gott toop paussen. Dit schauft nich. Soo, daut es waut see hia fruach. Waut sell wie doonen? Doot Buße. Okay, doa es Rot. Jo, doa es Rot. Woa wie omdreien, woa wie de Sind hinjaloten, woa wie dee bekjanen, woa wie Buße doonen. Un dan woa jie dän Heiljen Jeist kjrieen. De Heilje Jeist un Sind kaun nich toop schaufen. Daut schauft bloos nich. Soo, de Sind mott rut, wan de Heilje Jeist bennen schaufen well. Soo, doa kjrieen see dän Heiljen Jeist opp dee Städen. Wie woaren ons nich aule Städen äwaläsen, wua see dän Heiljen Jeist kjrieen. Dee wia nu doa en Jerusalem, un dan meist fuaz dan fuaren sommje Apostel no eene aundre Städ, dan bäden see doa noch, daut see doa dän Heiljen Jeist kjrieen, un soo bie däm, de Heid uk noch opp eene besondre Städ, daut opp eemol wia daut doa, wua de Heilje Jeist rauf kjeem. Un dan wieda, jleew ekj, es daut fa jieda eenen perseenlich, wan du eemol Jesus aunnemst aus dien Har, dan hast du dän Heiljen Jeist. Nu woa wie Efeesa Kapitel 1, Varsch 13 un 14 läsen. Dit woa wie nu gaunz perseenlich aunnämen, indäm uk jie daut Wuat de Woarheit jehieet haben, de frooe Bootschoft von june Radunk. Dit es waut Scheenet. Eefach, woa wie ons mol freien äwa dit. Eent von de Gowen von de Jeist es Fräd un Freid. Daut es eefach toom Freien. De frooe Bootschoft von june Radunk, indäm uk jie, nodäm jie jejleeft haben, vesäajelt sent worden met däm Heiljen Jeist. Wie haben Protection rom ons met dän Heiljen Jeist. Woo kaun dit schaufen? Meistens woa wie daut noch met seenen, woo daut schauft, waut et deit, un ons, woo daut ons protected deit. Woo daut ons secha helt. Läwen em Jeist. Wie wellen ons Reema Kapitel 8, Varsch 1 bat 14 ooda 13 nämen. Aulsoo es nu kjeene Vedaumnis fa dee en Christus Jesus sent. Dise plautdietsche Bibel haft daut latste Poat von dän Varsch nich, waut june Bibel probably woat haben. Dee nich no daut Fleesch waundlen, oba no däm Jeist. Mie kjemt daut een sea important Poat väa von daut Varsch, waut see hia nich haben nenjedonen. Ekj weet nich, wuasoo nich. Oba sommje Äwasatunk haft daut nich. Denn daut Jeistesjesaz brinjt mie Läwen en Christus Jesus. En Christ sennen es nich een truajet, bedrekjtet Läwen. Daut es nich soo, daut wie motten, wie kjennen meist nich goot jenuach sennen, daut wie noch mol ever en Christ sennen, daut wie noch mol woaren em Himmel aunkomen. Daut es een Läwen. Daut es nich een bedrekjta Toostaunt. Denn de Jeistesjesaz brinjt mie Läwen, sajcht et hia. En Christus Jesus. Haft mie frie jemoakt von däm Jesaz de Sind un vom Doot. Wie sent nu nich mea oppem Wajch no däm Doot. Wie sent nu oppem Wajch nom Läwen. Jo, dan daut däm Jesaz onmäajlich, wiel et derch daut Fleesch schwak wia, deed Gott, endäm hee sienen ieejnen Sän en Jlikjheit vom Fleesch de Sinden un fa de Sind schekjt, de Sind em Fleesch veuadeelt, doamet de Rajchtsfodrunk vom Jesaz erfelt wort en ons, dee nich nom Fleesch, sonda nom Jeist waundlen. Jesus, dee jinkj dän Wajch, dän Jesazeswajch jinkj hee gaunz. Kjeena von ons haft daut ever kunt un woat uk never kjennen. Oba hee jinkj dän gaunz. Hee erfelt daut, waut wie nich erfellen kjennen. Un nu, wan wie nom Jeist no läwen, dan sent wie uk opp dän Wajch. Wie haben uk de Jerajchtichkjeit, waut Gott foddren deed von daut Fleesch. Dan dee, dee nom Fleesch sent, ooda läwen, sent nom daut, waut fleeschlich es. Dee oba nom Jeist sent, ooda nom Jeist läwen, opp daut, waut vom Jeist es. Dee sent doa nu. Dan de Jesennunk vom Fleesch es de Doot, un wie jleewen daut nich. Daut es eene Läajes, waut een Sinda nich jleeft. Hee jleeft, hee haft Läwen. Un wan wie woaren eemol ons Jesus hanjäwen, dan es daut Läwen derch. Daut es eene groote Läajes. Wan daut es bloos krakjt aundasch. Wan wie fleeschlich sent, dan sent wie opp dän Wajch nom Doot. Oba de Jesennunk vom Jeist es Läwen un Fräd. Un Fräd, daut es waut de Menschen no ut sent. Un krakjt doamet daut see doa no ut sent, sieekjen see Dinja, waut et krakjt omjedreit haft. Wiels de Jesennunk vom Fleesch es Fientschoft jäajen Gott, dan de Jesennunk es däm Jesaz Gottes nich unjadon. Dan dee kaun daut uk nich. Oba dee em Fleesch sent, kjennen Gott nich jefaulen. Doawäajen es doa een groota Gap tweschen mie un Gott, wan wie fleeschlich sent. Wie feelen ons wiet auf von Gott, wäajen onse Sind. Jie oba sent nich em Fleesch. Nu denkj, wan du Jesus hast, dan best du nich em Fleesch. Dit mott wie ons maunchmol sajen, ekj sie een Christ. Ekj hab dän Fräd. Wan ekj hab daut jedonen, waut de Bibel sajcht. Ekj hab Buss jedonen äwa miene Sind, nu hab ekj Fräd. Wan de Fräd dan nich to feelen es, dan mott wie de Woarheit nämen un dee brucken un doaraun denkjen. Un maunchmol mott wie dee mol een bät oppwakjen. Daut Jefeel doamet oppwakjen. Ekj kaun freidich sennen, ekj kaun frädlich sennen, wan ekj hab Fräd, ekj hab miene Sind bekjant. Ekj hab Buss jedonen. Dan kaun ekj froo un frädlich sennen. Wan aundasch de Jeist Gottes en junt wont, ooda jie oba sent nich em Fleesch, sonda em Jeist, wan aundasch de Jeist Gottes en junt wont. Oba wan wäa Christi Jeist nich haft, dee es nich von am. Soo, wan wie eemol ons bekjieet haben, dan hab wie dän Jeist. Wan oba Christus en junt es, soo es de Lief zwoa doot wäajen de Sind. De Jeist oba es Läwen un Jerajchtichkjeit. Oba wan de Jeist, dee Jesus von de Doodes oppjewakjt haft, en junt wont, soo woat hee, dee Christus von de Doodes oppjewakjt haft, uk june stoafliche Lief läwendich moaken derch sienen en junt wonhaften Jeist. Derch dis Heilje Jeist woat hee ons uk läwendich moaken. Soo, de Krauft, waut Jesus brukt, waut wie toom am ut däm Grauf rutholen, dän Steen doa wajchrollen. Un daut opp eemol haustich de gaunz jratste Macht, Army, waut doa wia en de Welt, dee wia bloos aules aus doot. Daut deed bloos nuscht jäajen dise Krauft. Dee Krauft es en ons, wan daut es deselwje Jeist. Aulsoo nu, Breeda, sent wie nich em Fleesch Schuldna, om nom Fleesch to läwen. Dan wan jie nom Fleesch läwen, soo woa jie stoawen. Oba wan jie derch dän Jeist de beese Woakjen vom Lief doot moaken, woa jie läwen. Un daut es een Dinkj, waut wie moaken proowen to doonen. Wie proowen ieescht mol aul onse Sinden mol wajch to schaufen. Dan woa wie noch mol no Gott komen, wan dan wie woaren ons proowen mol aul daut Sinden wajch to doonen, daut wie mol rein sent fa Gott, daut hee ons woat aunnämen. Un wie komen nich onse Tekortkomenheit äwa. Wie proowen daut aula selfst. Wie proowen selfst goot jenuach to woaren. Oba hia sajcht et, oba wan jie derch dän Jeist de beese Woakjen vom Lief doot moaken, woa jie läwen. Woo kjenn wie daut doonen? Wie motten erfelt sennen von däm Jeist, om daut daut schauft. Wie motten beläft sennen von däm Jeist, daut daut schauft. Woo doo wie daut? Een Brooda meend jistren, em Restaurant kaust du nich eene haulwe Supp bestalen. Du hast entwäda Supp ooda du hast nich. Du kaust een bät haben, du kaust väl haben, oba du hast Supp ooda du hast nich. Du kaust nich eene haulwe haben. Wie haben nich een haulwa Jeist, ooda bloos een, jo, bloos een haulwa Jeist. Wie haben een gaunza Jeist ooda wie haben nich. Daut es nich doatweschen. Daut es aus eene Persoon, Wie kjennen nich eene haulwe Persoon haben. Daut es bloos gaunz. Soo, doa mott wie kloa sennen, de Jeist es eene Persoon un wie haben am gaunz. Woo sent dan some dolla erfelt ooda beläft met dän Jeist aus aundre? Daut hieet sikj mau soo, daut es aus Wota, wie jeeten daut nenn, un somebody haft bloos een kjlien bät von däm Jeist jekjräajen, de aundre es gaunz voll un daut schält bloos äwa. Daut es nich soo aus de Jeist schauft, dee es nich met soone Modus doa. Wie seenen, aus wie daut kjennen kloara kjrieen, woo daut schauft. Een Cellphone, meist jieda eena von junt haft een Cellphone. Un meist secha kaun daut Cellphone sea väl mea doonen aus waut du jleefst, daut et kaun. Du hast väl mea Power met daut aus waut du jleefst. Un doa sent some, dee sent gaunz bejeistat met äa Cellphone. Dee sent de meist aun de Finja ut, waut kaun et aula doonen. Dee weeten väl von daut. Oh, doo bloos dit un doo bloos daut, dan kaust du jant doonen. Mau toom Biespel, meist aul june Cellphones kjennen een Bilt oppnämen von irjent eene Plaunt ooda irjent een Tia. Un Google daut schekjen un woat die een Bilt wiesen, waut et von de Plaunt es ooda waut et von Tia es. Ooda even aun eene Maschien, wan du een Trubbel hast met dit Part, nemst bloos een Bilt opp von daut Part, du weetst nuscht von waut et es, ooda woo daut jefixt mott, dan schekjt dee die trigj, waut et von Part es un woo du daut fixen kaust. Nich emma. Oba daut kost väl, daut brukt. Un väl von ons kjanen dän Option goanich. Doa es Power, waut wie goanich weeten, oba wie haben daut gaunze Cellphone. Jieda eena, dee haft beide daut selwje Cellphone, eena, dee kaun väl met daut aundre doonen, de aundre kaun weens phone. Daut es grootoatich. Okay. Ekj well Efeesa Kapitel 5, Varsch 15 bat 18 hia noch läsen. Varsch 15. Aulsoo, kjikjt jeneiw too. Ekj meen, sat june Uagen mol doaropp. Woo jie waundlen, nich aus Onweise, sonda aus Weise. Nutzt de Tiet ut, dan de Doag sent bees. Un met dän Jeist erfelt sennen, mott wie de Tiet utnutzen. Doawäajen siet nich onvestendich, sonda bejriept, waut de Welle vom Harn es. Nu horcht no dän 18. Un berauscht junt nich met Wien, en dän Onschweef es, sonda woat met däm Jeist erfelt. Wuarom sent dise beid Dinja hia em selwjen Varsch? Ekj jleew, daut es een sea goodet Biespel. Kjenn wie beid ut dit Varsch rutnämen. Berauscht junt nich met Wien, daut meent, wie sellen ons nich bedrinkjen met Wien ooda met Alkohol. Wan doa kjemt een Wäsen rut, waut wie nich jleichen ooda waut nich goot es. Woo es eene Persoon, waut leicht met Alkohol to doonen haft? Dee Persoon, dee woat leicht met Frind toop sennen, waut Alkohol drinkjen. Dee haft Jemeenschoft met dee. Dee woat no eene Städ foaren, wua de Alkohol es. Veleicht irjent eene Party ooda irjent sest waut, doa woat hee han foaren. Un doamet kjricht hee sienen Alkohol. Ooda hee woat direkt no de Bar foaren, dan brukt hee nich mol met Frind toop sennen, oba woat hee bloos jlikj doa han foaren, wan doa woat hee am daut jäwen, onen am dolstamt, daut hee soont deit. Un wan hee ieescht wiet noch to bennen es, äwa däm, kaun hee sikj daut irjentwua kjeepen un brinjt daut met no Hus, un whenever am jankat, kaun hee doa eene Buddel nämen un doavon drinkjen. Soo, dee haft Jemeenschoft met daut. Daut es, fa dee Persoon es daut leicht, bedrunken to woaren. Wan hee haft access to daut, hee haft met daut to doonen. Hee haft met Menschen to doonen, waut daut doonen. Okay, nu sajcht hee, wie sellen beläft sennen met dän Jeist. Waut kjenn wie daut doonen? Erfelt met dän Jeist. Wie motten met Frind toop sennen, waut jeistlich sent. Daut erfelt ons. Wan wie de Bibel nämen, läsen doabennen, daut erfelt ons von dän Jeist. Wan wie no de Kjoakj foaren, daut erfelt ons von dän Jeist, wan daut es, wua daut Jeist jeprädicht woat, daut es, wua daut Wuat Gottes es. Un wan wie Musikj horchen, waut Gott aunbäden deit, waut God glorifying es, daut erfelt ons. Daut kjenn wie irjentwua doonen. Irjentwanea. daut erfelt ons en dän Wajch, daut benemt ons Senn, daut opp eemol daut haft een aundren Wajch en ons to schaufen. Wie sent opp eemol gaunz aundasch. Gaunz aundasch aus wan wie met de Alkohol to doonen haben. Dee Wäaj sent sea haustich, sea wiet veschieden. Ekj well junt hia sitten vondoag een bät waut wiesen, woo wie erfelt sent met dän Jeist un waut fa eene Krauft de Jeist Gottes en ons haft. Un ekj well een Biespel brucken, soo aus wan wie nom Jail foaren, onse Grupp waut nom Jail foat, ekj well daut vondoag aus een Biespel brucken. Waut kjenn wie erfelt sennen un woo bruck wie daut, daut wie erfelt sent von däm Jeist opp dee Städ. Un woo doo wie daut, daut wie erfelt sent? Okay, dit Wota waut ekj hia hab, daut bediet, daut mau rom de Welt ooda daut Weltliche. Aul daut beese Losten un de Sind un daut aules. Dise Kaun es sea väl too kjlien om daut aules doastalen, waut daut aules es. Es väl too kjlien, de Welt es väl jrata. Oba wie haben hia nich Rum om daut en een Swimmingpool doonen. Soo, waut wie daut hia en dise Kaun doonen. Un wie woaren dit Papia väastalen aun dit Kuffel. Dit Papia haft een poa Dinja to waut et jemoakt es. Daut saul sennen, daut see waut rein moaken un, jo, basically es daut daut main thing. Un doatoo mott daut Papia dreech bliewen. Wan daut Papia nich dreech blift, dan es daut really gaunz vebrukt. Daut haft siene Stoakjheit veloaren, daut woat gaunz muschich un vekjemt. Soo, dit Papia, daut stalt ons väa. Wie sent schwak, oba wie haben een grooten Purpose en ons Läwen. Ons Purpose es Gott to deenen, fa waut wie jemoakt sent. Dit Papia es jemoakt om deenen. Un soo, wan wie voll sent von däm Heiljen Jeist, de Heilje Jeist kjenn wie nich seenen, oba daut haft eene Power en ons, waut wie maunchmol to dee Tiet nich seenen, waut et deit. Soo, wan ekj dit Kuffel nu woa hia äwa Kopp en daut Wota nenn doonen, dit Papia woat nich naut woaren. Doa es eene Power, waut doa väasteit, daut dit Papia nich woat naut woaren. Ekj weet nich, kjenn jie daut seenen, daut daut Wota doa bennen es? Oba en daut Kuffel es kjeen Wota. Daut Papia es gaunz dreech. Doa es eene Power, waut de Welt ruthelt. Wie sent erfelt von däm Jeist. Wan wie nom Jail foaren, wie haben emma ieescht noch eene Meeting, ea wie doahan foaren. Dee Meeting es om ons aunfellen met dän Jeist. Wie sinjen doa, wie haben een Bibelaufschnett, een Brooda haft een Bibeelaufschnett un wie räden doavon. Un wie räden von de Persoonen, waut doa sent, waut dee fa Trubbels haben un woo wie an halpen kjennen un woo wie met Gottes Wuat an kjennen aunpusten ooda an de Leew Gottes jäwen, daut see woaren kjennen doa rutkomen. Un dee gaunze Wäakj, wie denkjen aun jane Persoon. Wie haben goanich Rum toom väl sest waut denkjen, wan wie denkjen aun waut wie doa doonen wellen sennen. Wie sent erfelt, wie läsen de Bibel derch de Wäakj un wie bäden dolla dee Wäakj, wan wie sent toopjekomen, wie denkjen doa dolla aun, wie bäden doafäa, un dan foa wie doahan. Wie sent gaunz jeweenelje Menschen. Wie foaren doahan, wie kjennen von irjentwaut vetalen. Oba meist sent wie biem doahan foaren, wie vetalen von jeistelje Dinja, probably von waut wie doa bejäajnen, ooda woo wie daut wudden sajen, un waut wie doa wudden aula sajen. Soo, wie sent doa met dän Jeist aunjefelt. Un wie sent doa. Wie brinjen doa daut Wuat Gottes, wie sinjen met an toop. Un oba waut deit et ut, aus daut naut woat ooda aus daut nich naut woat? Aus wie aunjefelt sent met däm Jeist ooda nich? Ekj woa daut hia nu rutnämen, om junt wiesen, daut daut Papia blift dreech. Daut kaun siene Oabeit wieda doonen. Daut Papia es noch gaunz dreech. Soo, daut deit siene Oabeit. Un mie jinkj daut nu dit Mol om, ea noch deep aus wie trigjkjeemen. von doa. Un hee vetald, waut wie doa beläft hauden. Waut es daut Groote, waut doa passieed? Een Brooda, dee vetald met eenem von de Junges. Un dee haud groote Jeschicht, waut hee aula jedonen haud un woo hee doa bennen wia. Hee wia bie sien Boss jewast un haud jeschauft, dan wia de Polizei doa aunjekomen no äare Oabeit. Sien Boss säd bloos: "Dise Polizei, dee sellen nich mea läwen." Soo aules waut hee deed, hee jinkj bloos un muak dee aula doot. Feuerstekj. Met dee Persoon hab wie doa to doonen. De aundra, sien Voda wia omjebrocht worden, aus hee 10 Joa oolt wia. Un for some reason es hee doa nu uk bennen. De aundra es 21 Joa, haft een Sän von 5 Joa. Sien Schwiavoda jleicht am nich mea. Hee must wajchranen von irjentwaut. Soo, hee kaun nich mea met siene Fru toop sennen. Un haud derch dee Tiet uk aul väl omjebrocht. Doa es pressure en de Welt rom ons. Un wan wie nich oppjefelt sent met dän Jeist, wan wie nich dän Jeist hia bennen haben, nich de Loft hia bennen haben, waut passieet dan? Waut passieet, wan wie dän Jeist dampfen dan? Jistren hauden wie eene feine Bootschoft äwa dampfen. Waut doo wie, wan wie dän Jeist dampfen? Wan wie nich daut doonen, waut de Jeist ons sajcht. Wan de Jeist ons sajcht, wie sellen Bibel läsen gonen, ooda ons Mot, go mol de Bibel läsen, bäd fa jane Persoon. Wie doonen daut nich. Wie moaken leewa aundre Musikj aun aus daut, ooda doonen eene aundre activity, daut wie doa nich woaren aun denkjen. Okay, nu woa ekj hia dit straw nämen. Un ekj woa am hia soo nenn doonen. Ekj hool dän opp een Enj too, daut de Loft nich fuaz rutkjemt. Oba en Efeesa woa wie noch een Varsch läsen, wan wie onse Wieed nich fa oppaussen, doa hinja kjemt de Varsch von dän Jeist dampfen. Ekj jleew, wan wie onse Wieed nich fausthoolen, wan wie nich Kontroll haben äwa onse Wieed, dan es daut soo aus wan wie däm Jeist nich Rum jäwen toom ons schaufen. De Jeist woat nich met Jewault aun ons schaufen. Du woascht nich krakjt soo doonen aus ekj saj, dan woascht du goot bliewen. Hee backt trigj, wan wie wellen waut Schlajchtet sajen, wie kjennen. Hee woat ons daut oppstalen, sajen, daut es leewa, doo daut leewa nich. Oba wan wie wellen, wie kjennen. Un doamet lot wie däm Jeist siene Krauft schuw wie dan to Sied. Waut kjenn wie daut seenen, daut daut Wota doa aum Kuffel no Hecht kjemt? Un soo, wan wie noch mea Dinja doonen, waut doa nich jeistlich sent, waut doa auftrakjen doonen vom Jeist, let's say, ons Musikj es nich God-fearing, dan sent wie nich mea beläft em Jeist, dan mott de Jeist mea trigj. Dan kjemt doa een bät mea, nä? Een bät mea. Un soo äwa däm es daut Kuffel meist gaunz voll Wota, es ons Läwen meist gaunz voll von de Welt. Jo, wie haben ons bekjieet, wie haben dän Jeist, oba dee es nu mau bloos gaunz aun de Hinjakaunt. Wie sajen waut wie wellen, wie horchen opp Musikj waut wie wellen, wie doonen waut wie wellen, wan wie haben ons mol bekjieet. Wie sent vesieejelt met däm Jeist, soo wie kjennen nich veloaren gonen. Oba wan wie dän Jeist dampfen, dan backt hee trigj, hee woat ons nich forcen daut Goode to doonen, wan wie nich wellen. Un soo nu, dit Papia waut hia bennen es, dit haft siene Power gaunz veloaren. Dit es nich mea stoakj. Dit kjenn wie nich mea brucken toom waut aufwauschen. Un wan ekj daut hia em Wota bennen lot, daut brukt nich lang romrieren, dan vefelt daut to gaunz kjliene Bieta. Un daut moakt bloos de Welt noch väl dralla. Soo, wan wie Junges, wan wie no Chihuahua foaren, met jane Junges vetalen, wan wie doa met an toop spälen, wan een von an nich haft goot jedonen, de aundre sent sea haustich reed, aulahaunt Wieed to sajen to dän Jung. Daut wia soo un soo un soo. Un du best uk mau soo un soo. Daut jeit sea eenrajchtich häa. Schlajchte Wieed. Woo wudd et sennen, wan wie nu nich met däm Jeist aunjefelt wieren? Wie räden tus emma aules waut wie wellen, wie sajen daut waut wie wellen. Dan foa wie doa han, dan woa wie doa een goodet Licht sennen. Oba wan wie doa tus nich sent, wan wie tus onse Wieed nich kjennen hoolen, woo woa wie dan doa? Un wan wie doa schlajchte Wieed sajen, hey, du haudst eemol soo doonen, un, I mean, met die es et eemol een bät weinich. Soone Dinja staut sea haustich, dan feelt sikj eena soo, daut es bloos een Durchenaunda. Jie haben een grootet Glas rom, jie sajen, jie sent bekjieet. Oba really, ennalich es et daut selwje un werkjlich daut es meist met däm Eede, daut es bloos noch Durchenaunda. Jie sajen, jie sent goot, oba jie sent nich. Soo, daut Papia, daut ons selfst, daut es bloos, moakt ons bloos noch dolla vewirrt. Soo aus een Wajch, woo de Jeist Gottes en ons Läwen schaufen kaun, de Krauft en ons es. Wie seenen daut nich. Un nu, wan ekj trigjkjeem, aus wie trigjkjeemen von doa, dan docht ekj doaräwa no. Een Brooda haft met soone Persoon to doonen, dee es hoat un kolt. Hee mott sajen ons, hee jleeft nich, daut de Bibel Woarheit wia. Daut daut von Gott wia. Wan daut wia bloos fa Menschen jebut, fa Menschen oppjeschräwen, daut jeit nich, daut daut von Gott irjentwaut es, ooda daut daut really waut aunhelt, waut jie hia doonen. Hee es kolt, hee kaun daut nich. Hee finjt ut, hee klopt aun daut Glas aun. Es daut werkjlich aundasch aun de aundre Sied Glas aus aun wua ekj sie? De aundra Jung, dee haud vetalt von, sea, sea aufeschonde Vetal. Daut kjenn wie nich mea oppnämen, waut hee aula vetalt. Wan daut moakt ons betrübt, meist betrübt von soo onehrlich aus hee vetalt von Menschen, waut hee deit. Dee proowen ons met Froagen to catchen, seenen aus wie goot woaren un bejohen, waut see jleewen. Dee proowen de Froagen soo to stalen, daut wie woaren jo sajen. Daut es eena, dee fruach mie, aus ekj dit un dit jäwen kaun, ekj kaun daut nich. Wie spälden de Volleyball, ons Thema wia een kjlien bät von Volleyball, aus wie daut aundre jäwen kjennen. Nu, ekj säd, ekj weet nich, waut daut es. Veleicht, wan ekj mie wudd sajen, waut daut wia, veleicht kaun ekj daut jäwen. Oh, dan wort ekj en, daut wia een Shooter Game, een Videogame. Videogame, lots of shooting. No, ekj säd, ekj kaun daut nich, ekj doo daut nich. Außer, jie doonen nich Videogames spälen. No, ekj säd, ekj doo nich. Nich mol Koaten Games. Oh, ekj säd, Koaten Games wudd ekj noch mau. Oba doa es soo väl, meist emma haft daut met irjent Jewault to doonen, dan späl ekj daut leewa nich. Un no, dan well ekj nuscht von Christ weeten. Un dan wia noch soo, aus wie Alkohol drinkjen. No, ekj säd, ekj doo nich. No, dan well hee nuscht von Christenläwen weeten. Hee wia een Katholik, hee wia jetauft, aus hee kjlien wia, aus daut nich goot wia. No, ekj säd, de Tauf hia woat die nich dän Himmel jäwen. Du motst auleen aun Jesus jleewen. Soo, wan wie nich oppjefelt sent von dän Jeist, dan haustich kjemt daut Wota aun ons naun, dan es onse Power wajch. Wie brucken daut wie stendich em Wuat Gottes sent. Un doamet bekaunt sent un beläft sent. Dan nu, wan wie trigjkomen, ekj kaun bloos seenen, de Jeist Gottes es doa rom ons jewast un dee haft ons to protect. Dee haft aul daut Beese rutjehoolen. Wie sellen en de Welt gonen un daut Wuat Gottes brinjen. Oba daut saul nich en ons nenkomen. Efeesa 4, Varsch 8 bat 11 sajcht: Dan jie wieren eent Diestanis, oba nu sent jie Licht em Harn, waundelt aus Kjinja vom Licht. Dan de Frucht vom Licht, eene aundre Äwasatunk haft daut Licht hia aus de Jeist. Dan de Frucht vom Jeist besteit en aulem Gooden un Jerajchtichkjeit un Woarheit. De Woarheit kjemt opp dee Städ sea rut. Aus wie de Woarheit räden. Ekj bruck mie nuscht sorjen, waut ekj doa saj, wan ekj de Woarheit räd. De aundre Junges, dee woaren gaunz krakjt daut selwje sajen, wan see Auntwuaten froagen. Daut woat nich veschieden sennen von ons, wan daut es de Woarheit. Dan bruck wie nich. Aulsoo forsch no, waut däm Harn wolljefalich es. Jo, wie motten ons aunstrenjen, om daut Kuffel voll Jeist hoolen. Daut Kuffel, wan ekj daut nu wada hab äwa Kopp jehoolen fa een poa Doag eent, daut Wota woat sacht sennen no Hecht jekomen. De Oxygen jeit langsom em Wota nenn. Wan Wota un Oxygen toopkomen, daut langsom, daut daut nenn gonen. Soo, daut Wota woat sennen no Hecht jekomen. Wie kjennen nich bloos jleewen, wie sent eemol bekjieet, nu sent wie fa emma bekjieet, nu sent wie emma erfelt. Wan daut Wota kjemt langsom no Hecht. Wie motten jieda Dach fresch ons aunfellen von däm Jeist, daut Wota ruthoolen. Un wan wie bloos de Dinja doonen, wua de Jeist Gottes es, daut felt ons aun. Efeesa 4, Varsch 29, wua wie aunfangen: Kjeen schlajchtet Wuat saul ut june Mul gonen, sonda daut goot es to needje Erbuunk, doamet daut de Jnod brinjt, dee daut hieren. Wan wie onse Sind wellen auflajen, dan mott wie daut ersaten. Wie kjennen nich daut bloos auflajen. Wie motten daut ersaten met something else. Un hia sajcht et, wan wie schlajchte Wieed brucken, dan sell wie daut auflajen. Wie sellen Goodet räden, daut de aundre oppjebut woaren met. Un betriebt nich dän Heiljen Jeist Gottes, derch dän jie vesäajelt worden sent aum Dach der Erleesunk. Von dan, aus wie Jesus aunnämen, dan es de Jeist doa bennen. Un wan wie däm nich betriewen, nich loten, daut Wuat aun de Hecht komen, wan wie ons stendich aunfellen met dän Jeist, dan sent wie emma protected. De Loft es emma rom ons. Wie woaren drieech bliewen, wie woaren onse Krauft hoolen. Aule Bettakjeit un Oaja un Wut un Jeschrech un Lästrunk saul von junt wajchjenomen met aule Boosheit. Dise Dinja, dee motten wajch. Un dee woaren wajchgonen. Wan wie met dän Jeist aunjefelt sent, dan woaren dee wajchgonen. Oba wie woaren veleicht motten doa meist waut to doonen. Oba siet jäajenaunda gootmeenent, metliedent, eenaunda vejäft, aus uk Gott en Christus junt vejäft haft. Nu noch de ieeschte twee Varsch em näakjsten Kapitel. Aulsoo, siet Nofolja, nämt mie toom Väabilt, Biespel. Ooda siet Nofolja Gottes aus jeleefte Kjinja un waundelt enne Leew, aus uk Christus ons jeleeft haft un sikj selfst fa ons jejäft haft aus Gow un Opfa Gott to eenen duftjen Wooljeruch. Gott jleicht daut, wan daut scheen rikjt un wan wie ons unjarenaunda leewen, daut rikjt am really scheen. Woa wie noch bäden. Voda em Himmel, dien Jeist es wundavoll, dien Jeist es kraftvoll. Du best dee, waut en ons wont, met dienem Jeist. Wie haben doa soone Krauft en ons. Un wie danken die doafäa. Ekj bäd, daut du wurscht ons wieda aunfellen derch dise Wäakj, derch ons Läwen, derch Tiet, waut et kjemt met dienem Jeist. Un daut aundre Menschen, un wan dee waut von ons kjrieen, daut daut von dien Jeist es. Ekj dank die, daut de Jeist doa schauft. Bäd, daut du hia eenen wurscht säajnen un eene Vision jäwen, woo hee kaun sikj selfst aunfellen. Un wan hee dien Wuat läst, wurscht du am beläwen met dien Wuat, met dien Jeist. En Jesu Nomen bäd ekj dit. Amen.